Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul imsefliden-nneɣ, amek ttilim, ça va? Donc voilà. Voilà, donc encore une fois, avec une vidéo, donc bɣiɣ ad d-iniɣ kra n lehdur. Enfin, c'est un message à les supporters de la JSK. Et les vrais supporters de la JSK, bien sûr. Donc, vu ayen akka akk iḍerrun ussan-agi, aytmaten, c'est très grave. Donc, les accusations d-yetteffɣen, tamarut n RMDN ixedmen cci am igad-agi. Donc, je lance un appel à tous les amoureux de la JSK, ay agad iḥemmlen vraiment la JSK. Donc, ad ilin derrière leur équipe, ad soutenir, ad soutenir la direction actuelle. Ma d agad-agi yebɣan ad xedmen lmacakil, i ten-id-yehdu Rebbi, d ayagi zemreɣ ad sen-d-iniɣ. D'ailleurs, akken i s-yenna Matoub, ad t-yerḥem Rebbi, yiwen usefru akken i yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, anda akken i s-yeqqar: "Ur ttgalla ur ḥennet, deg wanda akk ur tḥeqqeḍ ara, ur ttamen ṣṣaba d terwut, imiren ad d-terr lɣella." Donc, awal-agi yesɛa lmeɛna aṭas. Alors donc, d acu tmara i ken-yerran ad txeddmem ticmatin n yirgazen, ad txeddmem lmacakil am igad-agi? Et c'est malheureux, c'est malheureux. Je pense même Rebbi ddin akk xdem tigad-agi. Donc, ma d akken Rebbi sers iman-nwen, qqimet tranquille, ur ttceɛɛalet ara times. Au contraire, ǧǧet argaz ad ixdem. Yak teqqarem c'est des démocrates. Ba argaz-agi yusa-d pour un mandat. Ǧǧet ad ixdem 5 ans. 5 ans, ma ur ixdem, imir-nni ad yili wawal. Mais taswiɛt-agi, aytmaten, mazal-it atan ur d-iṣeḥ même pas nat lmandat-nni-ines, donc ma d akken Rebbi ad teǧǧem tranquille. Mačči s lmacakil am igad-agi, axaṭer parce que ccer-agi ixeddem akkagi tura, c'est comme win yekkaten tigusa deg ucuḍiḍ-is. Am win yesɛan axxam-is c'est kif kif. D acu trebḥem? Et j'en suis sûr que même akka tura, lukan ad yili win yebɣan ad d-yas, ad yinvesti la JSK, ad d-yas ara, parce que d rxem-as akk iberdan. Wacu terra tmara ad d-yas dans des conditions am igad-agi, d acu ttaǧǧan ara tranquille. Alors donc, je ne pense pas que ad d-afen win ad d-yasen ad iṭṭef la JSK, donc ma d akken Rebbi yuɣal-d cwiya la raison, yuɣal-d cwiya leɛqel-nwen, donc yelha ssmaḥ, ad temyeɛqalem akked atmaten, d ayagi kan i d-wwin deg-s. Donc, akter-nni akk lhedra, akk ticmatin-nni akk lkul, ça sert à rien, donc voilà, donc ad ken-id-yehdu Rebbi lɛalamin, ur skaret ara times, ssexsit-tt, mačči d akmas, kma ma tcalem, ad wen-d-iniɣ la JSK est intouchable. S'il vous plaît, touche pas à la JSK. Touche pas à la JSK. S wakka, ad ken-ǧǧeɣ di lxir, lehna, ad wen-d-iniɣ ar tufat, aṭas n ṣṣeḥḥa, ad wen-ibarek Rebbi.